Qujanaq. Massakkullu Paamiut timersortarfiani aallakaatitsineq nangioqqillugu. ATR-miut aarit. Ingerlaannaq. Ingerlaannavik. 5 sekund. 5 sekundiumiitsorluunniit. Kuluk Hermansen. Nattoralik målerpoq. Tassani målertuuvoq Kuluk Hermansen. Isertitaat aappassaa. ATA aallartinnermini kukkuluttorujussuarput. Ja. Aamma ATA assut inuusuttut, inuusuttuararpajorujussuupput. Ja. Takuneqarsinnaavoq aamma kisianni akersuuteqaat. Ukiuni aggersuni aamma takullattaasaqarput. Aamma. Aamma alaavik. Målmandiat. Inissisimalluarallartillugu. Ja. Målmandikittorujussuupput. Aalassarilluni, angigaluarluni aalassarikkami. Aarimmi alaavik. ATR-miut niaqummillugu isertingajappaa Nattoralimmiulli arsaq attoqallakkamikku. ATA teqeqquani ilummut isimmitsissaaq. Viksø, uani Viksø taasaqattaarpara. Viksø. Nattoralik. ATA. Alaavik. Nattoralik målmandia. Periataarallartillugu arsaq annaappaa. ATA-miu nummer 4, Josva Jørgensen. Isertitsingajavippoq. Nattoralik periarfissarsior-. Ai, Nick Olsen periarfissarsiorpoq. Ai, tassa taakku. Imminut ilisarisimalluaramik. Ja. Nick aatsaannaq periarfissarsingajavippoq. ATA-miu periarfissaq asserluaramikku. ATA-mi attorsimagami. Ja. ATA-minngaanniit arsaq attorneqarsimagami aniartortoq. Dommeri aappaa nalunaarpoq. ATA. Ai. Tuaviorpallaalaarpoq. Ja. Periarfissaqalaaraluarpoq tunniuteqqinnissaa akeq aamma ineqaraluarpoq. ATA-mi målmandia måleriarpasikkaluarpoq. Ja. Nattoralik. Periarfissarsiorpoq. ATA. Nikinnermini suna oqallisigisimassinerpaat. Taamaappoq. Aaqqitassaqarama arlaat pinngitsoornani. Ai. ATA-kkut aamma. Inngitsimik saasissigaluarput. Illuatungaani arsaq nuunnerani isimminnerlulaaramikku. Ja. Viksø. Første halvleg Nexø. Anden halvleg Viksø. Viksø. Ja. Nattoralik indspark. Ai. Sakkortunaaralugu. Mutsi Poulsen. Mutsi Poulsen. Nattoralik periarfissarsiorpoq Muku. Arsaq. Mattualin. SIA-miut attorsimamikku. Ja. Dommeri aappaat takilluarsimagami. Isigilluarsimavaa. Ja, aamma taamaakkami. Ja. Muku. Atia. Uai! Ui! Kusanartorujussuarmik qeqqarpaa ungasitsigisoq. Målmandialluunniit Nick Hermansen. Ajunngeqaaq. Assut. Assut tappipput tamakku tungaatigut. Ja. Nick Hermansen. Målertussagaluaq aatsaannguaq. Ja. Niaqqumik. Aana. Aamma, aamma. Tassalumi. Aamma. Atiaminngaanniit Viksø, Martin Viksø. Martin Viksø. Viksønngoriarami målerpoq. Ja. Ja. Takuat Atiami isertitsipput. Ai. Nick Olesen. Kusanavissumik isertitseriarmat målmand tingilluni arsaq annaappaa. Målmand angisisaallatseq. Målmand ataataa tassa, Harald Mathiassenimik ateqarpoq. Tassa allaffigitippunga. Aap. Målmandiillaqqittorujussuusoq nalunngilarput Harald Mathiassen. Aap. Taassumaga ernera. Aap. Taava tupinnarunnaarpoq soorlu taama pikkoritsiginera. Angisisaataa. Angisisarsimavoq frispark. Frispark. Nattoralimmut. Frispark asiulleq. Philip Hermansen. Ilannguaq A. Jensen. Ai, taanaqami. Målit unilaarlugit. Isertinngilaalaarpaa. Oj. Ala. Nick Olesen. Ilannguaq, ai, sakkortunaalaartuuniuk. Suli periarfissarsiorpoq. Ai! Niueqaligami. Niueqaligami. Dommeri allamut ingerlanngilaq. Nattoralik straffertussanngorpoq. Aajuna uani, ja, kigaallatsinnerani, aana, ja, arsaq. Arsaq attunnginnami. Ja. Nummer 20. Nattoralik. Kuluk Hermansen. Straffemi isertitsissanerpa. Målissanerpormi. Kuluk versus Akkajuk. Hermansen versus Mathiussen. Dommeri siggarpoq, qanormigooq. Isertippaalu. Nattoralik. Isertitami pingajussaa. Ja. Kuluk Hermansenip, ja, straffi marluk. Ataaseq kusanavissumik, ja, isertillugu. Nattoralik tassani siuarpoq femmitsimik. Nattoralik kigaallanngilaq, sukkanertut aamma ingerlateqqiinnarpaa måleraluarami. Ja. Arsarnertik allanngortinnagu immikkut siullermili. Taamatuinnaavissuaq arsarpoq. Sukkasuumik saassusseriataartarlutik. 5-1, 16 minut. Aamma. Massakkut qanormigooq. Ilannguaq A. Jensen. Nuttualik arfinileraartillugu. Tunniuteriartigisaarlugu. Nummer 4, Ilannguaq A. Ilannguaq A. Arsaatut tamarmik taarserpai maannakkut. Ja. Aamma ussersorpoq saasitariinassavarput. Aappi, suli siumukaqqissapput. Ja. Makku ussersorpoq. Sukkasuumik siumut. Saasissut. Suu saasitariinni. Aamma aajuna. Ai. Ai. Periarfissaq atorluarsinnaagaluarpaat. Arsaq iluamik unitsikkiarlugu ingerlaqqittuuguni. Martin Viksø. Viksø, målernikoqtaat. Ai. Ajunngitsumik qeqqanooriaraluarpaat kisianni uniorlugu ilani. Hermansen. Nick Olsen. Naa, naamik. Imaattoq Flint Frederik. Ja. Naamik Jørgen Nathansen-iuna. Ja. Nuttualimmi målertut siulleq. Målertut siulleq. ATA periarfissarsiorpoq. ATA-miut arsamik iluamik paariinninneq sapilerput. Ja. Siumut utimullu arpaqattaartupilussuupput. Assersuinertik allassorniarlugu taamannaanneq arpaqattaarpoq ATA-miut. Nuttoralik. Makku måleriassanerpa? Naamik. Naamik. Tunniukkalaarpaa. Ja. ATA-miut eqquinnarluarsallu animmat ilumut isimmitsissoq. Saamissuarmik aamma iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Tassa samimmeeralaarpaa. Ja. Aamma ingerlaqqippoq. Aamma. Oj! Jørgen Nathansenip qeqqanooralaarpaa. Ja. Arsaq avataani anisiinnarlugu sinaatigut. ATA ilumut isimmitserimmat Martin Viksø ingerlatsivoq massakkut. Ilimanut tunniullugu. Naillarsimisi! Kukkuluttoorami. Nuttoralik arsaq tigivaa. Nuttoralik siumut ingerlaavoq Jørgen Nathan. Frispark. Hans, naamik. Aapassaa. Aapassaa. Ja. Pingajussaat. Immikkoortoq. Suli, aappaani. Suli 15 minutsingajak affai tikereerpaa. Ai. Ai, kusanaruttortoq. Pingajussaanik ingerlaqqinnerani Flint Frederik. Isimminnerlullu måli inoqanngitsoq. Ja. Arsaq isersinnaagaluarpoq tassani. Atia. Aamma. Målmandi isimmitsillaqqikkama aamma. Tassa sakkortullunilu. Ja. Ja. Taamaattunik ikattunik. Amerlasuunik. Atia. Taamatut isimmittaaqattaavinnerini angimmanniarnissaminnut. Ajoqutigiinnarsinnaavaat. Ja. Arsaq sulitinnerisariaqarpaa ATA angimmatissaginik. Uornattuali Massakkut taamaaliullattaartoq. Ja. Nattaraat siuaqqagaluaramilluunniit arsaaneq allanngortinnagu saasitarinniinavikkami. Ja. Iluaqutigivaa. Frispark. Frispark. ATA. Mumereernermi siullermeerlutik frisparkerput ATA. Nat. Ala. Suli. Aammi, inersuaq. Arsaanisiinnarpaat ATA-miuani isimmitaat. Nattorilimmut 6-1. Ai. Alex Hermansen. Qatanngutigiit pingasut Nattoralimmut arsaqataagamik. Ataaseq isissagaluarpoq. Oqarfigilaakka. Suartartuukku. Ja. Ai, Nick Hermansen arsamik ingerlatsivoq. Aana. Tunuaninngaanniit aporami. Martin Viksø. Viksø, aappassaa. Arsaq femminngaanniit anisitaavoq. Ja. Første halvleg sungaartiligaareernikuugami. Ja. Arsaq silammut aninikoq. Ja. Tigoriarlugu sakkortuumik. Natermut tutsorujussuarmiut dommerip taanna naammaginnagu. Aamma tupinnanngilaq. Ja. Sisamassaa frisparkilerput. Ja. Marloriarinik straffeqattaalissapput. Iluaqutigereernikuuaat Nattorali første halvlegimi. Ja. Nå, Nattoralikkut tusaasimagaangaana. Taamaassimavunga naamik målmandia anivoq. Ja. Ja. Massakkut nukariit marluk. Ja. Anførerilu nummer, tyveluara nummer 30, nummer Misileraapput immaqa ulluni qanitsinni atorfissaneriataassappat, Max Peterimik, imaluunniit overtalimik, Ai, aamma. Overtalimik atorfissaqaleriataassappat maannakkut misilittarlugu. Ja. Ingerlappaa. Siuaqqalluaramik. Ja. Nikallernat siuaqqagaluarpoq arsaanertaaq ingerlatiinnarpaa. Ja. Aamma qasiaaterpasipput Nattoralik. Taamaappoq. Piareersarluarsimapput. Oj. Målmandi. Oj. Ai. Qanoq pissava. Mianersoqqussummik Joshua Jørgensen tunineqarpoq. ATR-minngaanniit nummer 4, Joshua Jørgensen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Ja, målmand arsaaparisai susinnaannginnami. Ja. Tallimassaa tullissaani straffi. Susoqarsimanerpoq. Arsartut. Aapaluttuligaasaqarmat. Minutsit marluk. Ingerlareersimammata. Immaqa taanna paasisaqarfigilluanngitsoorpara. Nattoralik ingerlaqqippoq. Nattoralik periarfissarsioq. Aamma saqqartunaalaarlugu Nattoraliuarsoq. Målmand. Målmand seqqippoq. Nick Olsen. Hans Gabrielsen, Ilannguaq A. Jensenimut. Ilannguup Hans Gabrielsen kusanarluinnartumik pinigaluarpaat nuannivissumik. Inissilluavillu. Ja, tunniukkaluarpaa. Tassani uani isimmeriaannarsimanngitsuuguniuk unitsilaarlugu pisuuguniuk immaqa iluatsissinnaagaluarpaa isertillugulu. Nick. Isimmeriarpasikkamiuk. Nick aamma arsalerillaqqeqaaq. Ja. Eqqissiivilluni Nick tigilluarsinnaasarpaa. Dommeri kukkunertut iluarsisimagaa. Ai, målmandiat måleriaraluarpoq. Naamik. Ui. Ai. Atiak sukariaallaqqipput. Atiak. Kiisami uninngasuusileraluarami. Soorlumi arsarnertik tigujartoqqileeraat. Ja. Målmandia saassuseqataalluaqaaq. Ja. Amerlaqutaavoq paani. Ja. Paani. Målmand saassuseqataaleraangat forsvar tunuaamisarput. Ja. Ajunngivissimammat qeqqanooraluarpaa kisianni. Arsaq Nattoralimmi arsaq tamarmik taarserneqarput. Sivisuallaamik 4 sekundit sinnerlugu. Ja. Paarigami. ATR-miut. Ja. Frisparkissapput. Dommeri nappaaqaaq. Tassa. Attorneqaqqaartariaqarpoq. Forsvar angajaapput. Ja. ATR-miut taanna qanormita atorluarsinnaavaat. Målmand. Ja, målmandi. Målmand. Annaassilluataarpoq. Avalariataarnermini. Iluatsitsivoq. ATR-miut måleriarnerat. Oj, oj. Stolperput. Aamma! Aamma. Ata. Nattoralimmut arsaq tunniunneqarpoq. Siumorluulu. Karl Lorentzen isersimavoq. Utoqqavaqartai isersimapput. Utoqqasaartai. Ai. Ata. Jørgen Nathansen pinerliorlugu, arsaq unitsinngitsoorlugu. Ja. Atsiaq time out-ernissaminut tunniussipput. Ja. Arsaq tiginik time out-ertissanngorpoq. Oj. Ai. Ata. Målmandiginnermik ila. Periataallaqqinnermik. Aarit, aarit. Torrak. Ai. Ai. Sukkaneruvoq. Ja. Sukkanerugaluarpoq. Kisiannili arsaq isimminnerlulaarlugu måli apuutinngilaarlugu. Ja. Arsaq anisiinnarpaa. Seriataaraluarput. Hatata. Team time out. ATR-mut. Ammassalimmi timersoqatigiiffik. Qanormaanna. Ammassak. Ammassak. Oqaasissaat tusagaasarpoq. Akkajuani taakna. Qatsuuajorpa. Uakkiimukaamaattoq isimmiinnartoq. Isiginnaartut malissavaliilaartarlusi talerpiatungaarlusi. Qeqqaniitta. En, to, tre. Uanga natsataatsuana. Uattunni, uattunni, tunni. Utimullu. Taamaastarpunarikkinatsi. Hej, Sule. Hej, Sule. Ama, ama. Ootallappusi, taanakkan qassittugu. Hej. Sule, Sule, Sule. Minutsit qulingiluat 35 sekundit amigaataapput unammineq naammassinissaanut. Tassani Nattorulik. Ja. 6-1-imik siuaqqavoq. Aaqqinniagassat ATR oqallisigamik qanormi taamak. Taamaappoq. Akkaju. Oh. Alaavik nummer 8. Ja. Arsamik ingerlatsilaavippoq. Qooqa Lyberth. Qooqa Lyberth. Uu, ai. Najaqqissaaq. Joorut Nathansen periarfissarsilluinnaqqissaaraluarpoq. Ulapporleerutigivaa. Ja. Tupalaarunarpoq. Ja. Periarfissamik. Ammasumik tunineqaralaarluni. Tassanngaannarnermi. Ja, ja. Naa, immaqa naatsorsuutaanngitsumik. Ja. Ja. Hans Maki kingusinnaalaaqattaarami tunniussinissaminut. Innarpiit paasinngitsoorpara. Ja. Aina. Saassussinermi naa aportuguuna mukumut. Ja. Minut arfineq-pingasut 45 sekundillu. Ingerlareerpata ineqarsarneq naammassissooq. Ja. Atia, quani ilummut. Ai. Målmandillu. Ai. Ai. Tamatumuuna. Isimminnerlorujussuarpaa. Ja. Uani. Immaqa freeqanermi. Ila. Ja. ATR-miut nummer 9 aamma tassani periarfissaqaralaarpoq. Ja. Aamma ATR. Isimminnerlukkamiuk. Uu. ATR-miut Josva Jørgensen. Ai, tassa makku målileqaarmi. Ai, assakaatiinnarlugu arsaq isertippaa. Henning Muku Rothaus Olesen isertitami aappassaa. Målmand chancerami. Taamaappoq. ATR-miit imaat naammagittaallioraraluarput, allaat frisparkerusussimannguatsiaraluarlutik. Inuusoqaat aamma ATR-miit takusinnaavarput. Ja. Ila. ATR periarfissarsiorpoq. Mattualik. Sami ingerlatsivoq Ilannguaq A. Jensen. Henning Muku, aanaamik imaattuunnik. Muku Ernera. Naa. Naamik. Imaattoq. Jørgen Nathansen. Jørgen Nathansen. Noorut. Ai. Oj. Hans Gabrielsen arsaq ingerlatsisoq Jørgen Nathansenimut. Ai. Ai. Tuli. Tuninnerlugu. Uleerlugu. Uli. ATR periarfissarsiorpoq. ATR-miut tamarmik siuarput. Arsarlu assakaatiinnarlugu. Nummer 11. 11, Jørgen aappassaa. Ja. Siullermik måleqqaartuunikoq. Nattoralimmi isertitseqqippoq. Nattoralik siuartillugu 8-1-imik. Nummer 11, Jørgen. Jørgen. Nattoralimmi målmandimik paarlaapput. Ja. Frispark. Naamik. Naamik. Arsarneq ingerlavoq. ATR-miut sukkasuumik arsamik ingerlatsiniarput. 8-1. Nattoralik. 7 minut. Aamma. Ilannguaq A. Jensen arsaq. Ilannguaq. Målit inoqanngitsut. Ilannguaq aappassaa aamma isertitsivoq. 9-1. 9-1. Nattoralimmut. Ja. Nummer 4, Ilannguaq A. Ilannguaq A. Aappassaa målerpoq. Aamma. Ja. Tassani isersimasoq. Aappassaa isertitsisaqattaarput. ATR aamma sukataarput suli. Alaavik. Alaavittarpaa. Inortulaalaarlugu. Inortulaalaarlugu. Qasikkanngillat. Ja. Arsarnertik. Ja. Allanngortinnagu. Kingulleq naggasiinerpiaq amigaatigilaaramik. Ja. Tualim isersimavoq nummer 8. Oj. Otto Mikaelsen nummer 3. Tualim isersimavoq. Isersimarpiarneq isaapput. Ja, aamma. Tualim målmandia Aputsiaq. Jakob Petersen isersimavoq. Alaavik Hans Gabrielsen. Nummer 21. Apulu Rosing. Apulu Rosing aamma isersimavoq. Arsaaffimmi isersimarpiaaneq ajortut. Frispark. Naturligt. Atiamut frisparki. Minutsit 49, 26 sekundit amigaataat arsornerup naammassinissaanut. Isertitsisanerpat. Tassa taanna nalunartua. Ja. Periarfissaasinnaavoq. Ja. Forsvar erriinnarlugu. Ja. Tamakku frispark. Aqissuulluagaanerusinnaasaraluarpoq ilaa. Målimmi. Kaali! Ja. Utoqqaarpakka. Karl Lorentzen. Tualimminngaanneersoq isertitsivoq. Isertitaa siulleq. Unamminermi isertitaa siulleq. Karl Lorentzen. Nattoralik. Nummer 10, Karl. Karl. Nattoralik. Lorentzen. Nattoralik utoqqasaartaqaalukkami. Utoqqasaartaa silaat. Ja. Karl Lorentzen. Målit inoqanngitsumut ulapputeqarani isertippaa. Massakkut Peter Kleist Møller. Målmand inissisimalluarpoq. Ja. Muku. Muku. Ameraarujoorpoq qissiivilluni. Målmand eqquinnarlugu. ATM-iulli iluatsitsinngillat. Arsaq anisiinnarlugu. Muku arsamik tigusivoq. Ai. Tunniussarneq ilaanni. Ja. Eqqumiitsuliareriataartarami Muku. Overblikkiginnerma. Taamaammat. Ai, arsaq. Måli. Sinaatigut. Mukul. Atia. 5 minut. Sangoorpoq. Minutsit kingulliit tallimat aallartipput. Tassani Nattoralik quleraaqqavoq. Atia ataaseraqqasoq. Atia periarfissarsiorpoq. Kusanavissumik aajuna tunniukkaluarpaa. Suli ingerlavoq. Arsaq suli ingerlappaat aarimmi. Arsarneqarpulli Nattoralimminngaanniit. Oi. Aqagu unamminerit aamma sisamat ingerlaanneqartussaapput. Ja. Ataatsinut Aqissiaq K33. Pingasunut ATA B67. Tallimanut Young Guns Nagdlunguaq. Arfineq-marlunut T-41 Nattoralik. Aqagu paasissavarput sorliit sorlermi inissinnersut. Ja. Puljaminni kikkut semifinalissappat. B-67. Qulakkeereernikuuaa, ja. Taavalu aamma Nagdlunguaq ullumi unamminermi Aqissiamut 5-4-mik ajorsarpoq. Ja. Young Gunsillu ajugaanikuullutik. Ja. Ammasorujussuupput. Suli. Suli. Ja. Aqagu periarfissaq unammisumik tamaani, ja, B-67 eqqassanngikkaanni. Ja. Pingaarutilerujussuupput. Aarit, taanaqami. Atia. Ai! Tassalumi, ja, stolpi tamarmi eqqoriarlugit. Arsaq iserpoq Josva Jørgensen, Atiaminngaanneersoq. Målerpoq. Jørgensen. Isertitaa siulleq. Taamaalillutik ATA marloraarput Nattoralik quleraaqqasoq. Otto Mikaelsen. Dommeri qanoq oqassava? Marluullugu. Tassani asseramik uppisillugulu Nattoralimminngaanneersoq. Lang straffe. Straffe aallartipput. Kaali Qutaat. Kaali piukkuuleraluaqaaq. Tassa. Aana Kulu iserpoq. Straffertartoqarsimaammat, ja, Nattoralimmik. Ja. Kulu Hermansen. Periarfissaq atorluarneqassanerpa? Tassami. Målissanerpami. Målissagut sisamassaat målissooq. Aarit, soorunami aamma isertippaa. Sisamassaat. Hermansen. Målerpoq Kuluk Hermansen, Nattoralik paamiut. Nattoralik aqqaneq-marlunut isertippisimasoq nummer 7, Kuluk Hermansen. Kuluk. Atia. Isiginnaartut qiiaseqarsimassapput suna peqqitaasimassanerpoq. Nalulluinnarpara, akisinnaanngilara taannertaa. Sunaasimassanerpoq. Ja. Immaqa qiiasoqanngilaq. Taanna aammalu. Ai. Ei. Periarfissarsigaluarpoq. Atia eqqissivillutik saassussioriarput 2 minut suli. 2 minut 20 sekunder. Atia periarfissarsiorpoq aajuna nummer 9. Tunniussinerluulaaqattaarneq aamma taava Atia aamma akisupput. Ja. Naluttorili ilummut isimmitsissaaq. Lars-Erik Dalager, Naluttorilimi isersimavoq. Aap. Minutsit ataaseq 55 sekundillu. Aap. Naaliipput. Arsarneq naammassissooq. Aari, dommeri avalakkami. Ja. Ajortuliorsimapput ATR. Frispark-iusikkama aamma. Naluttorik lang straffe. Kinageeq. Nick Olesen. Nick Olesen. Straffilerpoq. Inuusuttunnguaq. Talenter. Målissaguni aatsaat uani unamminammi aatsaat isertitsissaaq. Aamma qulaallugit. Qulaaterujussuaq, ja. Ai. Kakkaak. Aapan, aapan. Ja. Aatsaat. Ataatamilu, ataatanilu. Ai. Ai. Nikkik Henningilu, Henning. Akiani. Soorunami-kalaarpoq. Ja. Kisianni isimmiinnerlukkami, ja. ATR-miip aatsaat aajuna. Ai. Ai. Periarfissanikkalaarupput. Ullumi aamma eqqaallattaarparput naggasiinerpiaq. ATR ajornartorsiutigilaaqattaarpaa. Ja. Isertitassat isertinngitsoornerat aamma. Tassani amerlasuut takuneqarsinnaapput. Ja. Aana. Aamma aana. Aamma aana. Frisparki. Frispark. Frispark. Frispark sisamassaat. Målmandi. Målmandi isimmippaa. Målmandi qalataal torrallalluinnaqqissaarlugu. Piareersimalluinnaqqissaarluni. Naamik, målmand avalajaarpallaarsimagami. Aa, okay, ja, ja. Aatsaat. Aatsaat, ja. Aatsaat. Målmandi eqquinnavilluni. Måleriaraluarpoq aamma målmandi. Sumi tamaani målmand. Aana. Aana. Haa. Aami, målmandi annaasserujorujorujussuarpoq. Iligiit pingasuullutik. Taamaappoq. Tassa taakku aaqqitassat aaqqittuunikkit. Unamminermi tulliuttuni. Ilaa. Ja. Torrallaarujorujorujussuarput. ATR tassa ajornartorsiutigaat unamminermi uani naggasiineq målinut. Arsaq ingerlateqqittartuunik måli saavaniikkaangamik. Imaat kisermaanniarlugu pisaramikku. Aajuna aappaani, Peter Kleist Møller isertitsingajaavippoq. Målmandi isilloquttaqattaarlugu pisariarlugu. 7, 5 sekundit. Peter Kleist Møller. Aammalumi. Peter Kleist Møller. 12-2. Nattoralik. Tassalu unammineq naalluni. Naavoq. Nattoralik tassani unamminermi 12-2-mik ajugaallungaarpoq. Nattoralik arsarluarpoq aamma siuaqqagaluartilluunniit apeqqutaatinnagu, sukataarneq taannaatiinnavikkamikku. Ja. Første halvlegimilli aallartikkami taamatuinnaavissuaq arsarput. Aap. Taamaalillutik iluatsitsisaqattaarlutik. Kampens spiller. Unamminermi arsarluarnerpaaq. Kinamita. Nattoralimminngaanniisooq. Immaqa nummer 1. Immaqa Hermansen. Nummer 41, immaqaluunniit nummer 1. 41-uluunniit 7-iliini. Kisianni aalajangiisartut taakkua. ATR-miut qujallutik isiginnaartunut. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaavoq Nattoralimminngaanniit nummer 7, Kuluk. Kuluk Hermansen, ja, unamminermi sisamaraarpoq aamma. Ja. Tamatuma nalaani ATR-meeq aamma immaqa oqaaseqarsimavoq arlaannik. Suu, dommerimut. Ja. Taamaakkami. Mianersoqqussummik tunineqarpoq aamma. Ja. Ajorluarpoq. Taamaappoq. Ja. Ullumikkut maanngaanniit qujavugut, aqagu ataatsinut unammisissat ukuupput: Aqissiaq K-1933, pingasunut ATA B-67, tallimanut Young Guns Nagdlunguaq, arfineq-marlunut T-41 Nattoralik. Ullumikkut qujanaq. Qujanaq. Vi skal lige gå igennem nogle små regler. Den her kamp, der blev begået nogle alvorlige regler. Når en bænk får rød kort, så smider man altså ikke en mand ud. Det var en fejl. Det må dommeren simpelthen ikke gøre, og det skete så for jer i dag. Og det var lidt uheldigt. Men generelt, dommerpræstationen var ret svingende. Hvad tænkte du i den situation? Sagde du noget til dommeren? Naa, kisimi arsartukka paasitiinnarpakka inissittussat imatut. Taamatut inisseqqunnarpakka tassa. Så I valgte bare at spille videre? Ja. Så du sagde ikke noget. Hvad synes du om den situation, den fejl der? Soorunami ajuusaarnarpoq taamatut unammersuarneq angitigisumik taama pisoqarsinnaammat. Kisianni dommeri aamma inukkuluupput aamma neriuppunga ilinniutigissagaanni. Ja, fordi det var jo på vippen, ikke også? Og det var lige omkring det der 4-0, og så laver de den her, og det faldt det så til jeres fordel. Taamaappoq, kisianni ataatsimik isigalugu isumaqarpunga uagut eqqortut ajugaasutut, at vi er det rigtige vinder alligevel. Scorineriugaasoq. Hvordan har I forberedt jer? I kommer jo lang vej fra. Altså, jeres spillestil, meget individuelt præget og så videre. Kan du lige fortælle os, hvordan har I forberedt jer? Hvad er det for et freestyle, I kører? Uku arsartut nutaajugamik. Taava kisianni sungiusarsimagaluarpugut systemi atussallugit. Taava kisianni immaqa pissanganerup piliaani taanna systemi iluatsissinnaanngilaq. Det er et meget spændende hold. Ja. Ja. Var det svært at spille imod dem? For det er jo en enormt god teknik, enormt god speed, og de spiller med hele hjertet, ikke? Altså, det er jo en fornøjelse at se dem spille. Ilaana tassa taamaappoq, pikkoreqaat, inuusoqaat assut, inuusungaatsiarpoq siunissaqarluarput. Taava unamminitsinni ingammik første halvleg assoruutitaangaatsiarpugut. I vælger en situation, spiller med flying goalkeeper eller med overtal. Men der var lidt en satsning nogle gange. Jeres timing var ikke særlig god. Var det derfor, du tog time out ud for at gå op, eller? Ei. Ja. Neriuuteqaraluarama suli angummissinnaassallugu taava kisianni iluatsinngilaq. Men har I trænet på det? Sungiusarnikuuaat taanna. Aap. Ja, okay. Han er god, men en satsning. Ja. Jasua, tak skal du have. Uangalu qujanaq. Nu skal vi lige se, du havde publikum med dig, og alt gik jo din vej på en eller anden måde. Ja, prøv lige, hvordan føles det at sidde med så mange dejlige tilskuere her, og få det hele, og du scorede mange mål, og Nuanneq assut, nuanneq isiginnaartut qiimmassaallaqqeqaat assut uatsinnut nukissanik tunisipput annertuumik. Taamaammat nuanneq, misigisat kiisami måli takkussuuttalertassa taanna pausimi eqqartugarput, den vi snakker om i pausen, at vi skal bare have mål, og det kom, så det er en ren forløsning. Ja, det kan vi godt se. Men der var også nogle taktiske ændringer, som jeg sidder og kigger på. Kan du lige fortælle os, hvorfor du valgte at spare? Tassa una unammersuarneq, unammineq ataasiinnaannginnami taamaammat qulakkeerpariartutut ikkatsigit ajugaasinnaalluta aamma taartissagut taakku ajunngitsorujussuugamik. Taamaammat sipaarnissarput arsartullu allat pulalluarnissaat GM-imut taanna anguniarlugu taamatut isersimatippagut tamakkerlugit arsartugut katillugit. Ja, fordi da du lavede den ændring, hvor du kørte på at spare dine folk, du kørte jo decideret med 3-1, hvor du havde 20'eren, 7'eren, på skift nogle gange 2'eren. Når du sparer rent taktisk, men også lidt teknisk gik i stykker, så var der meget frem og tilbage. Meget af det var lidt tilfældigt. Hvorfor holder du ikke fast? Fordi det kan godt være, at det bliver en god rytme for dem. Du har jo pausedage også. Isumaqarpunga unammineq sivitingaatsiartumik taamatut fastit aallartittartut atorlugit. Oqarnatut unammineq GM unammineq tallimaapput. Ajorsaraluartut ajugaaraluartut unammineq tallimaasussaapput. Arsartut pingaarnerit friskiunerpaatinnissaat taanna anguniarlugu taamatut anisippagut. Taavalu arsartut nutaat ajukkunnanngivissut taakku aamma GM-imut iserluartinniarlugit. Ja, det kan jeg godt se. Det er nok en god idé. Du ved bedre, hvor god form det er i. Men lad os snakke lidt om dagen. Du ved, hvem der venter dig, men lad os snakke bare generelt om dagen. Var der nogen overraskelser, du som træner, du har set i dag? Ja, aappaa nalunngikkaluarpara naligiittorujussuusoq Aqissiakkut Nagdlunguarlu. Kisianni Aqissiaq taamatut tupaallatsitsilaarnera annertunngikkaluarpoq, kisianni qanoq arsartigisoq nalunngikkaluarlugu taanna tupaallannalaarpoq. Ja, der var sikkert mange af os, der tænkte, okay, hvad der sker her, men jeg synes jo, de spillede godt, og de tog deres chance, og det gik deres vej. Taamaappoq. Tassa arsaq nuannequtaa, tupaallannartoqartuaannarpoq qanorluunniit pikkoritsigigaluaraanni nalutigigalugu tassani taanna nuannequtaa. Ja, men det er ikke fordi, vi skal komme ind så meget ind på dommerne. Hvordan er det for en træner at stå derude, når deres præstationer og de små fejl, det bliver til større fejl, fordi det akkumulerer frispark, og det er gule kort, og det er røde kort, og som er røde kort, det er også en fejl. Hvordan er det som en træner at se alt det her? Soorunami ilaanni uatsinnut pitsaavallaanngitsumik kinguneqaraangat taanna kamannalaartarpoq, kisianni timersortartarpalaarniarneq aqunniarsarinissaa taanna kingumut aallartinngimmalli taanna sunniusimanikuugakku, soorunami kamannalaartaraluaqqamik una kisianni allanngortissinnaanngilarput, tassa taakku dommererivagut allanut dommereqanngilagut. Ja, hvordan holder du dine spillere i ro? Det var lidt svært for ATA fra Tasiilaq at holde sig i ro, fordi der var mange ting, der gik ikke deres vej. Det gik mere din vej, end det var. Altså. Tassa sæsoni tamaat sungiusarluta aallartikkattali. Piaaralinga, arsaannik systemereeraangata, arsaleraangata, arpaqattareeraangata, nukkassareeraangataluunniit naggataani arsartaratta. Aallaqqaataaniilli oqarfiginikuuakka piaaralinga uuminartinneq siggartassuunga. Dommerit, de laver også fejl. Fokuseqarfigissanngilarput dommerit. Vi skal have fokus på os selv. Taamatut. Taava uanga aamma uumigineqartaraanga træningimi, oqarsinnaaqaanga taamatut. Oqaat anninneqartarput aamma imminut allanut unammisaqanngikkaluarlutik ajugaarusuttuaannaramik holdikka. Taamaammat aamma takuarput ullumikkut qanoq kinguneqartoq. Eqqissisimaniarnerupput taamaasillutik. Åh, man må godt nævne det nogle gange, altså når der bliver begået sådan noget grove fejl, det er okay, fordi så må de jo tænke sig lidt om. Ja. Og så lærer de også noget. Ja. Det er jo ikke kun os, eller spillerne, eller dig som træner, eller nogen, der skal straffes. Altså, nogle gange må man jo også gerne sige sådan, at de kan forstå, at vi tænker lidt, ja, og vi snakker da også om det. Ja. Så ja, det er jo feedback, de får. Ja. Tassa taamaappoq. Aamma tassa taanna siornakkut siullersullu GM-ertarnerani Nattoralik peqataagaangat ilaanni fokus dommerimiippallaartarnera peersikkusunnikuugakku taava fokus arsarnermut ilillugu immitsinnut ilillugu. Taamaammat malugivara iluaqutaavoq taanna sungiusarsimanera. I morgen, en ny dag. Ja. Taamaappoq. Pissanganartoq aasiit ulloq. Nuannissaaq. Qilanaarnartarpoq ulloq takulaartarpoq, kingulliulluta unammisaratta isiginnaartut eqqarsaatigalugit. Man venter i lang tid. For os. Taamaammat pissanganarpoq. Men tusind tak, Kim, og så ses vi i morgen. Og glæder mig til at se jeres kamp igen. Dejlige tilskuere her. Ilumut, tamaasa qujaffigerujussuarpugut. Ja, her ser vi nogle freestylere. Tasiilaq taber godt nok stort, så ved jeg ikke, om det er fortjent, eller om det ikke er fortjent. Sådan set, det er lige meget. Jeg synes, det var en fantastisk oplevelse at se. Det gode ved deres spillestil er, de spiller kort, og alle forsøger at angribe. Nogle gange så går det direkte med to mand op, hvor han tager midten og spiller den her, og så lynhurtigt ind på midten, og så kommer de til afslutning. Altså, det, du kunne måske arbejde på, var, selvom de løber flot tilbage i defensiven, og selvom de er enormt glade for bolden og individuelle fantastisk kvalitet, så kunne det være, det er en god idé at så sige, okay, vi skal have lidt taktik på vores spil, så vi kan styrke os selv i defensiven en lille smule mere. Og det andet, det er også i deres angrebsspil. De kommer jo med nogle fantastiske driblinger, de kommer forbi, og de får nogle muligheder. Og så deres afslutninger efter min smag, de kommer for langt ud fra nogle gange, og så skulle de måske forsøge at angribe det bagerste kæde, eller i hvert fald det bagerste stolpe. Måske nogle gange, så kan de også score nogle nemme mål. Og de stoler enormt meget på deres teknik, og det gør det så lidt svært at forudse for modstanderne, hvad de kan finde på i den næste træk. Men det er spændende, og det er ærgerligt at se på nuværende tidspunkt. De har en chance, så må vi se, hvad de finder på i næste kamp. Tak. silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.